Добрый день. Починаем наступное мероприемство нашего фестивалю. Я рады представить сегодня нашего гостя, шановного пана журналиста, аналитика, письменника Славоміра Сцяраковського, якого многие из вас, магчыма, ведаюць по тым, что ён вельмі трапна асвятляў беларускія падзеі ў 20-м годзе і быў таким рупором беларускай темы ў Польшы, не даваў забыць про яе і звяртаў на яе увагу. Але сёння мы, канешне, не пра тое, ці не толькі пра тое будзем казаць, бо пан Славамір з'яўляецца таксама даўнім рэдактарам такога выдання, як «Крытыка палітычна». І вось хацелася б сёння паразмаўляць з ім як з чалавекам, які доўгі час вядзе такі інтэлектуальны праект, і зразумець, як гэта быць тым, хто спрабуе ствараць інтэлектуальную прастору Польшы. З тым, каб нам у Беларусі таксама падвучыцца якімсьці хітрыкам. Пан Славамір, напэўна, па-беларуску збольшага разумее, што я яму кажу, і таму не трэба будзе перакладаць. Ну, а сам, калі ён будзе ўжо казаць, у нас ёсць шаноўны спадар Александр, які яго будзе дапамагаць перакладаць, ну, таму буду прасіць невялікімі кавалкамі прамаўляць. Так, мяне зовут Павел Барковскі, я сёння буду весці гэту імпрэзу. Значыць, тады першае пытанне, напэўна, якое хацелася б задаць. Вось калі вы стваралі крытыку палітычну, гэта быў што? Пошук свайго месца ў інтэлектуальнай прасторы Польшы? Ці спроба зрабіць штосьці такое, што ніхто не робіць, а трэба, каб было? Вось які быў ваш уласны матыў? Чаму трэба было рабіць такі праект? Цэст. Дзень добры. Мой беларускі не ёсць добры, нестэты. Ані украінскі, ані російскі теж не ёшчэ горшы. Также, але павінішмы... Is anybody that doesn't speak English here? Чи хтось розмовляє по англійську тутей? Чи хто-небудь розмовляє по англійську? Так, окей. So, więc я по польську і переведі, так? Добре. Повод був типово всходньоєвропейський. Підставою було... Всходньоєвропейський. Підстава була всходньоєвропейська. W tym sensie, że stał za tym taki romantyczny impuls. W sensie, że za tym stał taki romantyczny impuls. Po 89 roku w Polsce nastała normalność. Po 1989 roku w Polsce nastąpiła tak zwana normalność. I miał być kapitalizm, banki, добробыт. І выглядала на тое, што будзе капіталізм, банкі і добрабыт. Всім будзе добре, всім будуць зарабляць, всім будуць шчаслівы. І што всім будзе добра, усе будуць зарабляць і усе будуць шчаслівы. І такі помыслы, як організаванне людзі, інтелігенція заангажавана, культура заангажавана, выдавалі ся, што адышлі ў прэшлосць. І такія ідэі пра тое, што заангажаваная культура, ідэі і людзі ўжо адышлі ў мінулае. Такіх асоб, як Кастус Каліновскі, мяло ўж не быць вэнцэй нігды. І што не будзе ўжо ніколі такіх асобаў, як Кастус Каліновскі. А мы ся з тым не згадзалішмы. І мы не згадзаліся з гэтым. Po pierwsze, uważaliśmy, że wcale nie będzie taka normalność dla wszystkich, taka sama.
Па-першае, мы разумелі, што гэтая нармальнасць не будзе такая самая для ўсіх. Па-другое, былішмы ўсходнеўрапейчыкамі, такімі як беларусіні, чы украінцы, чы жыдзі з тай часці Еўропы. Па-другое, мы таксама тыя самыя ўсходнеўрапейцы, як украінцы, беларусы, габраі. Літвіні, так. Літвіні. І мелішмы в сабе такі... taką zaangażowaną postawę, którą najczęściej w naszej części Europy, we wschodniej Europie, robiło się wokół pism, wokół żurnali, wokół takich tłustych żurnałów. I nasza rzeczywistość stwarzała się wokół tłustych czasopism. 20 lat temu. 20 lat temu. Jak jeszcze nie było internetu. Kiedy jeszcze nie było internetu. I nawet nie chodziło o to, żeby wydawać pismo. I gaworka nie szła pro to, jak wydawać czasopis. Ale żeby być razem, zorganizować ludzi. A pro to, jak być razem i organizować ludzi. Pismo wyszło bardzo dobre. Czasopis otrzymał się bardzo dobry. Ale jeszcze fajniejsze było to, że mogliśmy zorganizować wokół tego ruch. Але добре было то, што вакол гэтага часопіса мы арганізавалі рух. Втэды, 20 лад таму, в Польсце існяў такі выбор, альбо консерватызм, альбо неолібералізм. 20 гадоў таму ў Польшчы быў выбор паміж консерватызмам і неолібералізмам. Всіскі ідэі левіцове по часі комунізму былі такі забронёны. Умыслово. Усе левыя ідэі былі забароненыя такія былі, напрыклад, пасе альбо былі такія непапулярныя, назвіць. Ну, такія непапулярныя. А адначасна та трансфармацыя капіталістычна выжуцала цераз венцай людзі jakby w biedę, w bezrobocie, w trudne problemy. Kapitalistyczna transformacja wykidywała się больш ludzi u biedu, u bezrobocicu, bezpracowie i u biedu. Dlatego nasze zaangażowanie połączyliśmy z lewicowymi ideami. Менавіта праз гэта мы паяднали наше заангажаванне з левымі ідэямі. A inspiracją dla nas byli dysydenci wschodnioeuropejscy z lat 70., 80., tacy jak Wacław Havel, Adam Michnik, który tu będzie, albo, ale też tacy ludzie oczywiście jak ukraińscy, czy nawet rosyjscy, chociaż to jest inna kultura trochę, intelektualiści zaangażowani. Нашай інспірацыяй былі ўсходнееўрапейскія дысідэнты, як Васло Гавел, Яцек Куронь, Андрій Сахаров. І таксама як больш заходнееўрапейскія, так і больш ўсходнееўрапейскія, расійскія, которые не вельмі папулярныя ў гэты момант, але так і ці іначай. Szczególnie polecam wam osobę Adama Michnika, który tu będzie, bo to jest taka osoba, która łączyła w sobie odwagę, intelektualny potencjał bardzo duży, taki rodzaj walki przez pisanie i przez organizowanie ludzi, no i też przez taki rock'n'rollowy styl życia, powiedzmy. Асабліва вам раю Адама Міхніка, які сёння таксама будзе тут, які папулярны праз сваё заангажаванне і паміж іншым праз рок-н-ролёвы стыль жыцця. Яшчэ там, яшчэ цяпер. Ну, генеральна такія рэчы, которых такі родзай вялёвымяровасці. Такая всехстронность. Так, такая разностайность его особы. И поневаж
Polska, tak jak Białoruś czy Ukraina, nie mają takich tradycji silnych instytucji, jak uniwersytety, związki zawodowe, samorządy, tak jak są w Niemczech, we Francji czy w Stanach Zjednoczonych? A tak jak Polska, jak Białoruś czy Ukraina nie mają takich instytucji, jak uniwersytety. Znaczy silnych, mocnych. Tak, takich mocnych instytucji, jak uniwersytety, jak mają, mają krainy zachodnioeuropejskie. Ale też związki zawodowe, społeczeństwo obywatelskie. Профсоюзы и громадская civil society. Видите, о чём хочу, не? Громадянская супольность. Дякую. И то właśnie dlatego tak w połowie XIX wieku, a często też nie miało państwowości w ogóle i Polska i Białoruś i Ukraina. І Польща, і Білорусь, і Україна у певний момент своєї історії не мали державності. І в половині 19 віку повстала такий феномен інтелігенції заангажованої. І у половині 19 століття виникла така з'ява, як заангажована інтелігенція. Чи така зазвичай недужа група людей, która chce zrobić coś dobrego dla reszty społeczeństwa. Zwyczajna to była niewielka grupa ludzi, jaka chce zrobić dobro dla ostatniego gromadzieństwa. I myśmy, to była dla nas też, myśmy chcieli kontynuować tę tradycję jakoś tam. I my chcemy przeciągnąć tę tradycję. I nasz pomysł polegał na tym, żeby stawiać kolejne instytucje. Нашей ідеєю було створити нові інституції. Więc як założili письмо, то później założili видавництво, центра культури в різних містах в Польщі, założili університет заангажований. І як коли ми створили часопісмо, то створили так само університет заангажований і видавництво на całej Polsce. I całą taką konstelację, która w tej chwili jest największą w Polsce polityczną organizacją. I konstelację? Taki zbiór instytucji. Ten zbiór instytucji zjawia się teraz najbolszym u Polsce. Tak, dzisiaj mamy także dziennik cały, czyli taką gazetę online, ale też największą na lewicy. I сегодня у нас есть наибольшая у левицы газета и часопismo. I ponieważ w Polsce większość rzeczy takich kulturalnych czy intelektualnych dzieje się w Warszawie albo w Krakowie. Простое, что большинство культурных речей отбывается в Варшаве или в Кракове, в Польше. То мы хотели выйти из Варшавы и из Кракова, пойти в до меньших малых мест. Мы хотели выйти из Варшавы и Кракова и пойти в меньшие города. Więc на przykład byliśmy в Białymstoku, в Kaliszu, в Gnieźnie, в różnych małych miastach. Ми були у Білостоку, у Калішу і у різних малих городах. І теж, як вже зробили таку дуже сеть. А коли ми зробили цю велику сітку? Ну то мали теж таку амбіцію, щоб не робити тільки польських речей. У нас було бажання робити не тільки польські речі. I ponieważ wszyscy chcieli na zachód, a wszyscy chcieli na zachód, to myśmy chcieli na wschód, a my chcieli na wschód, bo to jest trudniejsze, bardziej ambitne, ciekawsze. Это больш амбітне, гэта больш трудна, гэта больш цікава. I też bardziej do nas podobne. Гэта больш падобнае да нас.
Tak jak nasze języki. Tak jak nasze mowy. Czy kultury. Albo kultury. I dlatego najpierw udało nam się stworzyć, w ogóle znaleźć bardzo szybko tak bardzo podobnych ludzi do nas w Ukrainie. Możemy znaleźć wielmi podobnych ludzi do nas w Ukrainie. Ale także staraliśmy się w Rosji zrobić ileś rzeczy. Ale my tak samo spróbowali znaleźć takich ludzi w Rosji. W Ukrainie to było dużo łatwiejsze, bo stworzyliśmy bardzo duże centrum kultury. W Ukrainie to było prościej, tam, że my stworzyli wielki kulturnicki centrum. Staraliśmy się to zrobić w Kijowie, w Odessie, w Charkowie. Stworzyli te centry w Kijowie, w Odessie i w Charkowie. Omijaliśmy Lwów. My nie przyszli u Lwów. Żeby nie tworzyć takiego postkolonialnego pomysłu, że Polacy we Lwowie. Dlatego, żeby nie stwarzać imperialnego stereotypu pro Polaków we Lwowie. I staraliśmy się też, żeby te działania w Ukrainie, pismo na przykład. I my staraliśmy się, żeby nasze działania w Ukrainie, na przykład wydawnictwa czasopisa. Żeby były ukraińsko-ukraińskie. Żeby były ukraińsko-ukraińskie. A nie polsko-ukraińskie. Nie polsko-ukraińskie. I jakby one są zupełnie niezależne i działają do dzisiaj, robią swoje rzeczy. Jeny całkiem niezależne, jeny aktywne do tego momentu i robią swoje rzeczy. Na przykład druga scena na Majdanie, bo tam na Majdanie były dwie sceny, two stages. Na Majdanie było dwie sceny. Duża i mała. Mała i wielka. I myśmy robili tę mniejszą, organizowaliśmy je. I my zorganizowali tę mniejszą scenę. W Białorusi i w Mołdawii też bardzo chcieliśmy być. My tak samo chcieliby być u Białorusi i u Mołdowie. I w Białorusi przez lata znajdowaliśmy różne instytucje takie niezależne, kulturalne, ale nie bardzo polityczne. I czasem naszej działalności my znajdowali w Białorusi różne instytucje nie dzierżawne. Ale oczywiście dopiero jak wybuchły protesty. Ale kiedy zdarzyły się protesty? No to my natychmiast, ja tam pojechałem jeszcze przed wybuchem protestów, jak były te wielkie wiece. Ja od razu pojechał u Białoruś jeszcze do protestów, kiedy były wielkie zgromadzenie ludzi. I tu większość ludzi w Polsce mnie rozpoznaje jako dziennikarza. I większość ludzi w Polsce mnie wiedzie jak dziennikarza. Ale ten jakby idea, żeby tam pojechać, nie była taka dziennikarska. Ale idea pojechać w Białoruś była nie do końca dziennikarska. Jak już tam się znalazłem, to wykonywałem robotę dziennikarza, bo nie było zbyt wielu dziennikarzy zagranicznych. Kiedy już ja okazał się w Białorusi, to ja robił pracę dziennikarza, tam już to w Białorusi na ten moment nie było szmat zamieżnych dziennikarzy. No i komentowałem to dla trzech największych mediów w Polsce. I ja robił komentarze dla trzech najbujniejszych wydawnictw w Polsce. No i oczywiście zakochałem się w protestach i w Białorusi. I polubił protesty białoruskie i Białoruś. Ja tam czułem się raczej aktywistą, a nie dziennikarzem. Ja czułem siebie bardziej aktywistą, czym dziennikarzem. Mieszkałem z Białorusinami, żyłem, chodziłem na wszystkie te demonstracje. Dobrze wiem, co to jest OMON. Też miałem przyjemność być aresztowany, więc tam... Ja żył z Białorusami i dobrze wiedzę, co takie protesty, i dobrze wiedzę, co takie białoruski OMON, i u mnie była przyjemność być zatrzymanym. I starałem się tam być najdłużej, jak się dało, do września. Ja namagał się zostać tam jak można dalej, do września.
Tylko że ja nie miałem akredytacji, nie zarejestrowałem się, byłem zupełnie nielegalnie w pewnym momencie. U mnie nie było akredytacji, ja nie rejestrował się i był całkiem nielegalny. No, nie tak całkiem, ale jakbym został dłużej, to już byłbym takim, musiałem w pewnym momencie wrócić po prostu. Nie aż całkiem, ale gdyby został się tam dłużej, to mnie było by trzeba wrócić. I oczywiście od tego czasu nie tylko moja organizacja, ale bardzo wiele innych stara się cały czas nieść tę sprawę białoruską do przodu. I od tego czasu nie tylko moja organizacja, ale tak samo szmat innych namagają się nieść białoruską sprawę dalej. Tu nie trzeba wiele tłumaczyć. No, Białoruś pokazała całemu światu, jak się walczy o demokrację, jak się protestuje, jak być społeczeństwem obywatelskim. Tu nie ma czego szmat tłumaczyć, tam już to Białoruś pokazała, co takie zmagać się za demokrację i usiemu światu pokazała. I dzisiaj oczywiście trzeba tłumaczyć ludziom za granicą, że jeśli Łukaszenko jest za wojną, to Białorusi nie są przeciwko. I usiemu światu trzeba tłumaczyć, że kiedy Łukaszenka występuje za wojnę, to Białorusi występują suprać. Tak przez przypadek, by coincidence, dzisiaj nawet, mieliśmy takie spotkanie z szefami wszystkich największych korporacji niemieckich. Wypadkowo sestry były dzisiaj na spotkaniu z najbujniejszymi niemieckimi korporacjami. Ja jakby pomagałem wybrać gości. Ja dopomagał wybrać gości. I zaprosiłem na przykład Pawła Łatuszkę. I zaprosił Pawła Łatuszkę. Który bardzo ciekawie opowiadał o Białorusi i widziałem, że to było bardzo ważne też, żeby dla Niemców. Łatuszka bardzo dobrze rozkazuje o Białorusi i to może być ciekawe dla Niemców. Bo jak wiecie, amnezja bardzo szybko działa współcześnie, że utrzymać uwagę przy sprawach białoruskich albo teraz przy wojnie w Ukrainie nie jest wcale łatwo. Громадська амнезія, як ведаєте, працює вельми, вельми розповсюджена тепер і вельми тяжко утримати увагу заходнього громадства на тематиці Білорусі або навіть на тематиці війни в Україні. Але не мам злудзень, не мам ілюзії. У мене немає ілюзій. Że tylko Białorusini mogą wywalczyć swoje wolne państwo, tak jak tylko Ukraińcy mogą wywalczyć niepodległą, wolną Ukrainę. Mnie nie ma iluzji na temat tego, że tylko Białorusi mogą zawojować swoją swobodę, tak jak na przykład tylko Ukraina może odwojować swoją niezależność. I nie mam wątpliwości, że tak się stanie. U mnie nie ma sumnienia, że to tak odbędzie się. To wszystko. Dziękuję pan Sławomir. Wielmi dla nas tutaj na pewno to ważne, że wy byli nie tylko świadkiem naszych podziei, ale naprawdę aktywnym ich udzielnikiem i wiedzą Białoruś wnętrz. Але я б хотів от ось гэтых важных падзей все ж таки вернуться еще назад до ось гэтай початковой історії і спытаць еще з іншого боку. Ось як вам падаецца тое, что мы кажем про необходимость нейкой грамадской рефлексії, нейкой такой ось інтэлектуальнай кандыцыі, якая магла бы асэнсоўваць тое, што адбываецца з краінай, куды яна ідзе, што будзе наперадзе, якія выклікі.
Ось, на ваш погляд, гэта наколькі важна, каб у незалежнай краіне існавалі вось падобныя праекты, падобныя інстытуцыі, якія фактычна з'яўляюцца такімі сінктэнкамі, да, вось яны прадумваюць. Ага, то зараз Бендзі питання. Так, питання такое, як ви думаєте, ці ось такі проєкти, як ваш, такі ось інтелектуальні сінктенки фактично, наскільки вони важні для існування країн, громадства, наскільки вони повинні ось гэтую задачу громадскую думаць пра будучыню, дыскутаваць вось гэтыя магчымыя стратэгіі будучага развіцця. Вось наколькі гэта вось всё важна, ці можна даверыцца палітыкам, кіраўнікам дзяржавы, як бы што яны зробяць, то і добра для грамадства. Окей. То аднак зразумеем, толькі балымся, што не разумеем. Я мыслю, што такія to, co nazwałem zaangażowaną inteligencją, czy takim zaangażowaniem społecznym, jest ważniejsze jeszcze przed tą normalnością, czyli przed taką liberalną demokracją. Думаю, что то, что я назвал заангажованной интеллигенцией чи заангажованным громадством, это больше важное, чем та нормальность. В сенсе в вальце о то. У сенсе боротьбы за это. Oczywiście, jak już istnieje liberalna demokracja, są politycy, to im trzeba patrzeć na ręce. Kiedy istnieje normalna demokracja i trzeba, wiadomo, że trzeba glądzieć na ręki politykom. Ale jak się zastanawiam, ale to jest do rozmowy między nami, co teraz robić w Białorusi? Калі думаю пра тое, што адбываецца цяпер у Беларусі, мы пра гэта пагаворым. Gdy wszystko jest zakazane i bardzo ryzykowne. Калі ўсё забаронена і вельмі рызыкоўна. То wydaje mi się, że taka typowa działalność właśnie takich, powiedziałbym, małych kół zaangażowanych. Падаецца, што дзеянні малых заангажаваных колаў. Хоць бы по то, жабы чытаць літаратуру, розкшэвіць язык беларускі. Хаця б у сэнсе чытання беларускай літаратуры і пашырэння беларускай мовы. Чытання вспульне тэкстаў палітычных, з філозофіі палітычнай, z takiej tradycji też walki o demokrację. Wzajemne czytanie politycznych tekstów u sensie boraźby za demokrację. Albo docieranie do ludzi w mniejszych miejscowościach. Albo przychodzić do ludzi ze swoimi ideami u mniejszych gardach. Tłumaczenie tekstów zagranicznych na białoruski albo na rosyjski i też rozpowszechnianie ich. I przekłady tekstów zagranicznych na białoruski i rosyjski i ich rozpowszechnianie. Oczywiście społeczne dziennikarstwo. I koniecznie gromadzka żurnalistyka. To są takie rzeczy, które nawet jeśli nie są protestem politycznym, który jest niemożliwy dzisiaj, takim protestem ulicznym, такие речи, коли навод не з'являються політичним протестом, протестом на вулиці, то działają на rzecz tożsamości białoruskiej, białoruskiej niezależności, krytycznego myślenia. Яны працюють на білоруську незалежність, на формування думки політичної. I są taką inwestycją w przyszłość. I to inwestycja w budżecie. I nawet jeśli dzisiaj po protestach jest jakiś rodzaj takiej, znam to z polskiej historii, takiej depresji, może apatii, nie wiem. I kiedy сегодня после протеста у Беларуси есть нечто такое, jak depresja i apatia, я это ведаю з польскага свайго досвіду. То myślę,
że można starać się robić jak najwięcej w takiej działalności, powiedziałbym, po polsku się mówiło pozytywistycznej, organicznej, tak, albo po angielsku się mówi grassroot, takiej między ludźmi, niekoniecznie publicznej, takiej underground, okay? W takim sensie. Ja bym сказал, że trzeba думать o działaniach takich bardziej pomiędzy ludźmi, nie obowiązkowo politycznej, bardziej socjalnej, takiej podziemnej, o dwukości. I tak jak nikt nie wiedział, że wybuchną białoruskie protesty w 2020. I tak samo jak nikt nie wiedział, że zdarzą się białoruskie protesty w 2020. Tak nikt nie wie, kiedy wybuchną następne. Tak samo nikt nie wie, kiedy zdarzą się następne. Ale od dzisiaj można już pracować na rzecz tego, żeby jak najwięcej ludzi wiedziało, co robić, żeby na przykład też dokumentować te tradycje protestów. Ale już dzisiaj można, pracować nad tym, aby больше ludzi wiedziało про протести, больше людей було заангажованих і працювало над культурою і документацією культури протесту. Oczywiście gigantyczną rolę w polskiej walce o demokrację odegrała emigracja. W polskiej borodzie za demokrację wielką rolę zagrała emigracja. Na przykład polska polityka zagraniczna dzisiaj wobec Ukrainy czy wobec Białorusi? Współczesna polska polityka odnośnie Ukrainy albo Białorusi? Została wymyślona na emigracji. Była przedumana u emigracji. Kiedyś takim aksjomatem, podstawą, fundamentem polskiej polityki zagranicznej było jednak taki nacjonalistyczna postawa wobec Ukraińców, Białorusinów, Żydów, wszystkich mniejszości. Niekiedy bazą polskiej zamieżnej polityki była bardzo nacjonalistyczne stawienie do Białorusów, Ukraińców, Hebrajów, do wszystkich narodowych mniejszości. I takie najpopularniejsze hasło to było, tak jak Rosjanie mówią Krym nasz, to po polsku się mówiło Wilno i Lwów nasz. I kiedy najbardziej popularnym sloganem po analogii z współczesnym rosyjskim Krym nasz u Polaków było Wilna i Lwów nasze. I dopiero powoli i taki mainstream myślenia to właśnie był taki i w tej emigracji większość Polaków pojechała do Londynu po wojnie. Główna думка była taka i większość emigracji polskiej przyjechała w Londyn. I tylko mała grupa pojechała do Paryża i zorganizowała pismo, które się nazywało Kultura. I bardzo niewielka grupa pojechała w Paryż i organizowała czasopis, który nazywał się Kultura. A założył to Jerzy Giedroycz, urodzony w Mińsku. Fundatorem tego czasopisu był Jerzy Giedroycz, jaki do rzeczy narodził się w Mińsku. I taki przewrót intelektualny, a później polityczny polegał na tym, żeby przestać rozmawiać o granicach, zaakceptować granice. I przełom intelektualny, a później polityczny zasnował się na tym, aby przestać думać o mierzach, a przyznać ich. I przestać walczyć z narodami pomiędzy Rosją a Niemcami. I przestać zmagać się z narodami pomiędzy Rosją i Germanią. Bo wtedy zawsze przegramy. Tamu, że w takim wypadku my zawsze przegrajemy. Ale współpracować jak równy z równym. I nie zmagać się, a współpracować jak równy z równymi.
I zamiast tego Wilno nasze, Lwów nasz, stworzono doktrynę: nie będzie niepodległej Polski bez niepodległej Ukrainy, Białorusi i Litwy. Zamiast sloganu Wilno i Lwów nasze powstała nie będzie niezależnej Polski bez niezależnej Białorusi, Ukrainy, Litwy. ULB. Ukraina, Litwa, Białoruś. Tak, tak. Taka nazwa tej doktryny nowej. Doktryna, ta doktryna w skrócie nazywa się ULP. I to wymyśliła emigracja, tacy ludzie jak wy. I to przydumała emigracja, takie ludzie jak wy. I na przykład to, że Polacy dzisiaj są tak pozytywnie nastawieni do emigracji, do uchodźców z Ukrainy. I na przykład czemu Polacy tak dobra stawia się do uciekaczy z Ukrainy? A Polacy to nie są anioły wcale. A Polacy to zupełnie nie anioły? I w 2015 to był najbardziej antyuchodźczy kraj w Europie. I w 2015 to Polska była najbardziej antyuciekaczowy kraj. A rok temu jeszcze na granicy polsko-białoruskiej umierali ludzie i być może do dziś umierają. A jeszcze rok temu na białorusko-polskiej mierzy umierali ludzie i jeszcze może do tego czasu umierają. To inne nastawienie do właśnie Ukraińców czy Białorusinów. Гэта іншая пастава да беларусаў ці украінцаў? То ёсць папросту тэш часць якбы палітыкі чы ментальнасці палітычнай. Гэта часць палітыкі альбо ментальнасці палітычнай. 100 лад таму, пэвне, мажліва 100 гадоў таму, бышмы стрэлялі да сябе з украінцамі. Мы стрэлялі адзін да аднаго з украінцамі. О беларусінах бышмы мыслялі, што то вогуле жаден народ. Про белорусов, махчима, мы бы думали, что это вовсе не народ. Так было когда-то. Так было некогда. Дзіся есть так, мам надзея. Сёння ёсць так, я маю надзею. Же поляцы врэнч маю комплекс Беларусі. Комплекс? Комплекс. Комплекс, не? Комплекс, комплекс. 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 Сёння паляки маю, сёння у палякаў ёсць комплекс Беларусі. Же беларусіні показалі, як ще вальчы, як ще протестуе. Беларусы показалі, як змагацца, як протеставаць. А поляцы? А паляки? Качынскі, zakaz aborcji i tak dalej. U nas jakby był protest na 5000 ludzi, to byłoby wydarzenie miesiąca albo roku. Kaczyński, zabarona aborta i kiedy u nas zdarzył się protest na 5000 ludzi, to to była podzieje miesiąca, kiedy nie goda. W Białorusi pamiętam 16 sierpnia. Pamiętam jak 16 grudnia w Białorusi. Pół miliona ludzi wyszło w Mińsku pod stelę. Połowa miliona ludzi wyszła w Mińsku pod stelę. A Polska to 4 razy tyle ludzi, co Białoruś. A w Polsce żyje 4 razy więcej ludzi niż w Białorusi. Więc możecie sami porównać. Także, no, więc wydaje mi się, że mam takie wrażenie, że właściwie tylko to, co chcę powiedzieć, to jest, że zarówno Białorusini w Białorusi, jak i w Białorusini w emigracji mogą robić praktyczną, konkretną politykę dzisiaj, bez czekania na protesty. Так что можете сами порównать. Я думаю, что белорусы, как у Беларусі, так і за мяжой могуць паказаць... Робіць палітыку. Робіць палітыку без чакання на пратэсты. То все.
нас залишилося вже мало часу, тому я апошнє від себе питання задам, і тоді, може бути, пару хвилин ще буде на питання з залі, тому можете подумати, що ви хочете спитати. У мене апошнє питання, ну, можна коротко, да? Ви як публічний інтелектуал, як політичний журналіст, ви робили сотні інтерв'ю з відомими особами з Європи Західньої, Сходньої, із Америки, з інтелектуалами, письменниками. Ось у вас самого був комплекс ось гэтага малого народа на маргінале, да, на маргінале Європи, що ми тут усходні європейці, а ось тут великі нації, які нас повинні вчити. І що ми ось вчимося якби у когось. Ці все ж таки була позиція, що у нас своє, у їх своє, і ми якби взаємо доповняємо один одного. Ось ваше ставлення до інтелектуалів з Західної Європи і Америки. Вони для нас нейкі зорки на небі, ці такі ж люди, як ми, з такими ж питаннями і проблемами, що і у нас. Kiedy zakładaliśmy pismo, kiedy my основали часопис, postanowiliśmy zrobić dokładnie odwrotnie niż wszyscy inni. My chcieli zrobić dokładnie odwrotnie od usich. Normalnie jak ktoś zakładał pismo, to prosił kolegę o tekst, koleżankę o felieton, czytała to tylko rodzina. І ніц великого ще не діяло. Звичайно, коли основується часопис, то запитуєш щабра про текст, щабровку про фельетон, і це все читає сім'я, і ніхто поза сім'єю. Myśmy o tekst po tekst poszli do Habermasa, do Ulricha Becka, do największych i ze wschodu, i z zachodu. Po teksty my poszli do największych zorok z wschodu i zachodu. I okazało się, że to jest bardzo pragmatyczny pomysł. To się od razu udało. Okazało się, że tak stało się, że to okazało się bardzo pragmatyczny podchód i było bardzo dobre. Gdyby Der Spiegel poszedł do Habermasa po tekst, Habermas by prawdopodobnie zignorował Der Spiegel. Jakby Der Spiegel poszedł do Habermasa po teksty, to Habermas by zignorował Der Spiegel. Ale jacyś młodzi, zwariowani studenci z Polski. Ale niejakie zszedłszy z głuzdu wariaty studenty z Polski. To było ciekawe. Zrobili to i to było ciekawe. I mogliśmy każdego mieć do wywiad, do tekst, od pierwszego numeru. I my mogli już od pierwszego numeru czasopisu mieć interwiu z kim zaugodno. A jak raz ci się uda, to drugi raz już pójdzie dalej jakoś. A jak jeden raz otrzymaje się, to następne razy już pójdą sami po sobie. Więc ja nie mam złudzeń, że są podwójne standardy, że oni nic nie wiedzą o Polsce, a my wiemy bardzo dużo o Niemczech na przykład. U mnie nie ma podwójnych standardów, iluzji pro to, że my niczego nie wiedzą pro Niemczech, a Niemcy niczego nie wiedzą pro Polsce. Ale trzeba to zignorować, wydaje mi się. Nie ma co się tym przejmować. I trzeba to zignorować, nie ma czego przejmować się tym. Akurat to, co Białoruś w 2020 roku pokazała, menowite to, co Białoruś pokazała w 2020, wywołało kompleksy od Niemiec do Stanów Zjednoczonych, czy od Polski do Niemiec do Stanów Zjednoczonych. Obudziło kompleksy od Niemieczyny do ZSA. To tak jak Zeleński mówi do dzisiaj do Zachodu, nie uczcie nas nigdy, albo nie mówcie nam nigdy,
że nie spełniamy standardów NATO, nasza armia. Это так само, как Зеленский каже про то, звертается до Заходу с тем, что не треба нас, Украину, учить стандартам НАТО. Не треба белорусинов учить стандартов демократии. Не треба так само белорусов учить стандартам демократии. Это все. Это все. Ну, то у нас засталося, дякуючи автору, який був вельми короткий в отказі, засталося ще каля 5-6 хвилин на питанні, то можна їх задавати. Одне я буду просити, коли маєте питання, підходьте сюди, я вам буду давати мікрофон, а то тоді ваше питання не почують люди, хто глядить гэты стрим, і будуть чути тільки відказ, а гэта не завсёды... Цікаво, да? Калі ласка, ці ёсць пытанні да спадара Славаміра. Калі ласка. Скажыце, калі ласка, вот тую працу, якую можа рабіць эміграцыя, яна павінна накіроўвацца на таксама на эміграцыю ці на тых людзей, якія ўсё ж такі засталіся ў краіне, і калі на іх, то як гэта рабіць, якімі шляхамі? Dziękuję. Wydaje mi się, ale nie wiem tego, i ja też nie zamierzam uczyć Białorusinów, jak się robi opozycję, czy jak walczyć z Łukaszenką. Mnie podaje, ale ja nie upewniony, że powinien uczyć Białorusów, jak zmagać się z Łukaszenką, albo stworzyć opozycję. Ale tak... Na mój rozum i na moją intuicję... Na moją думку? Tak jak w Ukrainie język ukraiński stał się z takim symbolem tożsamości i integracji Ukraińców... Tak jak w Ukrainie mowa ukraińska stała się symbolem tożsamości Ukraińców... Tak wydaje mi się, że język białoruski jest czymś wartym ocalenia, jest czymś wartym rozwijania. Tak i białoruska mowa zjawiaje się, na moją думку, nie czymś, co warte zachowania i rozwicia. Jeśli Łukaszenko zajmuje się rusyfikacją Białorusi... I kiedy Łukaszenko zajmuje się rusyfikacją Białorusi... To wszystko, co... będzie derusyfikacją, co emigracja może zrobić, to będzie bardzo polityczne, bardzo dużo. I wszystko, co może nazywać się derusyfikacją i wszystko, co może zrobić emigracja w tym sensie, to będzie bardzo dobre. Więc, a to oznacza, że można robić wszystko, tłumaczyć, wydawać, pisać politycznie, łączyć ludzi, organizować takie działania jak teraz, organizować spotkania z Michnikiem i tak dalej, czy w ogóle z innymi ludźmi, to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. To oznacza, że warto robić, warto przekładać, warto tłumaczyć, robić сустрэчы тыпу гэтай сустрэчы, рабіць сустрэчы з Мехнікам, і гэта вельмі важна, і гэта будзе працаваць. І не спадзяваць сябе, што ўтро будзе эфект якісь вялікі. Не варта спадзявацца, што эфект ужо будзе ўжо заўтра. Альбо што як няма такіх вялікіх пратэстаў, то значы, што няма сэнсу. Гэта не значыць, што калі няма дужых пратэстаў, то няма сэнсу. Кожна адна кніжка, выдана па-беларуску, альбо кніжка беларускай апозіцыі, кожная то ёсць дужа, то ўжо сукцэс. Кожная кніга, выдадзеная па-беларуску, кожная кніга, выдадзеная апазіцыяй, гэта ўжо поспех. Я бы хацеў, напрыклад, забачыць збір tekstów z jednej strony Mykoły Statkiewicza, z drugiej strony Pawła Sewieryńca, politycznych,
po polsku, po angielsku, po niemiecku, a przede wszystkim po białorusku. Я би хотів побачити підборку політичних текстів Статкевича з одного боку, з іншого боку Сєвєринця по-польську, по-ангельську, а перед усім по-білоруську. Мисля, що відомо, що робити. Думаю, що ви ведаєте, що робити. То дякую великі слова Міро. Спадаю слова Міру. Ну, давайте апошнє, саме апошнє, коротке питання і будемо завершати. Я би хотів задати, шановний господарам, задати питання о молоді, о сучасній. Бо ми так розмовляємо про людей, які вже якби стали. А що господар Славомір думає про молодь, там, про польську, про білоруську і політизацію їхню? Чи вона наогул махчима зараз з усіми цими нетфліксами, комп'ютеровими гульнями, іншим, ці молодь готова йти у політику і приймати рішення політичні. Чи не згубили ми наших молодих людей у політиці? Я не припадам за питаннями о молодіж. Я не з'являюся фанатом питання про молодь. Бо дlaczego молодіж має бути якась wyjątkowo ważna. Czemu menowita młodzież taka jest ważna? Ale akurat młodych ludzi faktycznie w Polsce brakuje na protestach, ale w Białorusi ja widziałem ich setki tysięcy młodych ludzi. Але менавіта молоді не хапає на польських протестах. І одночасово у Білорусі я бачив сотні молодих людей на протестах. Але теж ініціативи такі, як от нехти через Тутбай, по Радіо Свобода, то це все ініціативи в огромній мірі молодих людей. І всі ініціативи типу нехти, Тутбая, Радіо Свободи – це ініціативи молодих людей у Білорусі. Чи наша Ніва і так. Также молодіж білоруська, видає мені, є дуже свідома політично. Мені подається, що білоруська молодь акурат вельми свідома політично. Молоді, які са тут, в Білорусці, або за границею, prawie wszyscy myślą cały czas o Białorusi i o Nie rozmawiałem z nimi nigdy o Netflixie, ani o filmie Top Gun, natomiast zawsze z nimi rozmawiam o Białorusi. Niektóre białoruskie młode ludzie znajdują się tu, w Polsce, albo dalej na zachodzie i spotykając się z nimi, ja nigdy nie rozmawiałem z nimi o Netflixie, czy albo o filmie Top Gun, my rozmawiali o Białorusi, pro Białorusi. Powiem jeszcze jedną rzecz. Gdyby Łukaszenko dwa lata wcześniej ustąpił, to może byłby jak Piłsudski w Polsce przed wojną. Ja скажу jeszcze jedno. Jeśli Łukaszenko dwa lata wcześniej odpuścił, zastąpił, to on by był jak Piłsudski w Polsce przed wojną. Autorytarny, ale taki baćka narodu też. W każdym razie fakt, że napisał sobie ile tam, 80 ileś procent, tak, że wygrał, tak? 82. I że później jak ludzie zaprotestowali, jak tam byliśmy pod Stellą pierwszy raz i zaczęły się te dni terroru, to przez trzy dni Łukaszenko wychował najbardziej polityczne i demokratyczne pokolenie Europejczyków w Europie, tak mi się wydaje. Мені подається, що коли Лукашенко нарисував собі своє 82% у 2020 році, то тягом трьохденного протесту у Мінську він виховав найбільш демократичних європейців з усіх європейців.
Ну то яшчэ раз падзякуем спадару Славаміру за вельмі цікавую размову, за вельмі цікавыя думкі. Я думаю, яны многіх натхняюць і будуць натхняць рабіць сваё і не спыняцца гэта рабіць тут, у Польшчы. Таму завяршаем нашу гэту імпрэзу. Вялікі дзякуй.